Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada nyobian mancing di daerah Sapan, Ciwastra. Mudah-mudahan ayah ya di support para mancing mania. Ayo bang tonton, mudah-mudahan ayah mantap. Yuk aduh udang pahang ya ada tuh gimana sih ini sudah paham nah ini mau aja kesel makan lagi makan makan iya jangan ada yang mau kesel oh gini mau diantar teh boy apa sektor mana jangan ngeliat mana lumayan tepat itu tempat diuk aduh hakana menjauhkan cek ngoge aduh ini kolot nah gara nyaman dah tuh mayar ngomong ngebak-bak itu jalan aja terus mana mana hiji aja di sebutin hiji kumah kayu ini nyamut deh udah ngomong deh iya nyamut tuh sama ya iya putih laut udah itu kan gue gigi udah gigi iya iya aku iya udah gue ya nya iya mau jadi keting itu yang kriu tadi keting anjir wah strike tuh mantap sih bapak woi ya tetap ini jauh itu kemarin nanti nyoba unang aduh tinggal Mang Dedi khawatir kayaknya yang ngerusep ya aduh buat pemancingan mantap ini ya orang tinggal di daerah nah kasino kengeng ayaan ya tuh tempat memancingan sama saya itu suur mancing tuh kasino sama saya tuh kausun Ii Sararejo sejuk tinggal sangkutan anaknya alah kada sabar dari nukimannya tuh rencangan mah tuh ngerancing ayo lo ngasih mah pan udang ku udang pana mungen ku cacing kalang aja daw dahar gede dahar den udang lamot tina biasanya di lamot eta udang udang aduh jauh ngalungna jauh itu wah aduh Mang Dedi semangat terus Mang Dedi mancing mania mantap perang dahar itu khawatir woi
Mati. Oh, aduh. Aduh, patirin nguseup. Haus. Dan bebenangan wae. Kilo-kilo. Bisa lapakna tuh. Nonyo. Oh, aduh, daerah nama mantap lah keur ieu mah. Keur para mancing mania mah Kang Eniis mah yo. Oh. Geus biak rokok. Rokok biaya sangat bungkus. Biak aku sorangan tuh tinggal melong ningan tuh. Gila. Alhamdulillah. Anjir, naon euy boboso anjir. Boboso ieu mah euy. Sup. Aya boboso, eta boboso euy ieu mah euy. Usup narik boboso euy gila euy. Eta kade leset euy. Alhamdulillah. Hei, anjir. Alhamdulillah. Anjir boboso eta mah euy. Ieu buktosna Oh, ieu boboso anjir. Anjir. Anjir boboso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di waktu SOTF. Tontonnya resosoknya mau orang juga lah cuma sekian. Kembali waktu atau tonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton kaleket, ganti panjang umur, sehat, rezekina. Benarnya tiap dimanya